Tuni nikho a Pathen thu ngai dinga hung khom ho jouse nabonchauvin kangailut nau chibai kahin bol in ahi. Pathen thu ngai kiti hi Pathen lungdei ahin, hichun koitabang jukham sava hen lang boina nei um jongle hiche lai houin a hi phatseh a nahung lut thei u ahi ti hi kaga seidoh nom kit in ahi. Tuni in Pathen thu a ikihoulimna diu toh kitoh in kisamkah in thutekah khat hin seiyin kate, nuijatna jong ahin, phatah in nangai u hite. Bazar a hin nupi khat achen ahile, khutdoh pasal khat amun, khutdoh pa chun, "Hepi, nangman hiche tuni in dangka cheng 10 neipen, kagil akel in, kaneh thei chohna ding neipen," ti hin asei tan ahile, hiche nupi nu hin aman asum bag purse chu ahongdoh in aven ahile, dangka cheng 10 aladoh in, hiche dangka cheng 10 chu apen, apeh masang chun hiche nupi nu chun ipi asei am? "Hiche sum hi nangma nalodoh sa jong hilou, nachan dinga jong lomlou hin jongle, keima kalungthim kipana dinga nangma hiche hi kapeh nahi," ati. Ahile hiche khutdoh pa chun hiche dangka cheng 10 chu akilah in, "Pi, hitia chu nalungthim kipana ding ahile cheng 10 sang chun 20 joh neipe tang o," ati nahi. Hitichun kaga seidoh nom chu tuni in, ilungthim kipana ding maiya ibol ham, Pathen a ding ibol ham? Tuni nikho a Pathen thu a ikihoulimdohna diuva kaseidoh nom pentah chu, tuni ikihoulimna diu topic chu ipi ham tile, Power in the name of Jesus of Nazareth. Nazareth Jesu mina hin tha aumin, damtheina aume ti hi kaseidoh nom ahi. Hichun Bible choi jouse in Bible a ivet diuva kadeisah chu, Solchah bung 3 chang 1 a pat a chang 10 chan hi ivet diu ahi. Solchah bung 3 chang 1 a pat a chang 10. Chang 1na chun, nikhat Peter le John tao phat in, hichu nikho kihei ahin, houin a achetou lhonin ahi. Chuin mi khat anu sunga kona elbai a peng ahin pouvin, houin a lut jouse henga chun khut adoh, thil akithum dingin houin maiya chun akoi un ahi. Chang 4na chu sim ding. Chuin Peter in ama chu aven, changmel in John toh ahin, "Keini neive lhonin," ati chu. Peter chun, "Keini neive lhonin," ati. Hichun aman, "Ikhat mu tei ding, thil khat beh kimu le kichang inte," ti chun aven ahi. Chang 6na chu, ahin Peter in, "Sana le dangka kanei poi, ahivangin kaneisun penge, Nazareth Jesu minin lamjot tan," ati. Pathen thu isim nau angai jouse din Pathen phattheiboh din taona neiu hite. Pakai ka Pathen, tuni in hiche Pakai, Nazareth Jesu mina hin thaneina, damtheina aume ti kaseidohna diuva hin, Lhagao Theng nangman angai jouse phatthei hin boh inlang, neiumpiuvin tin, Pakai Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tunia, hiche laiya kaga seidoh nom, Pathen thu a ikihoulimna diuva kadeisah chu, hiche Solchah bung 2 langa chang 40 a pat a 47 lang chu iveuvin, chule Luke bung 9na chang 3 lang chu iga vet tengle, Pakai Jesu in seijui ho koma chun, "Nangho Pathen thusen nache tengle, nasum bag imacha nakichoi lou diu, nasagoh kiva nache u din. Ipi ham tile tahsanna toh chun cheuvin," ati nahi chu. Tahsanna toh chun acheuvin ati nahi. Hichun tuni in point khatna iseidoh diu chu, houbung ho hi mitcho le elbai tobang ahitai, ti kaseidoh nom ahi. I houbung ho hi, i houin ho hi mitcho le elbai tobang ahitauvin ahi. Ipi jeh ham, hiche lai chun, Peter in asei chu thudih asei nahi. "Keiman sana le dangka kanei poi, ahinla Nazareth Jesu minin lamjot tan," ati nahi. Ahile tuni hin, houbung hon sana dangka tamtah kinei ahitai. Sum jong a lakh, a lakh, a crore, crore a mission in kinei, houbung in kinei gam ahitai nahi. Ahinla, hiche laiya chun ipi ham, phat chesa 12th century khang lai chun ipi ham tile, Roman Catholic ho scholar khat ana min, ama chu theologian minthang tah chu Thomas Aquinas kiti pa in. Thomas Aquinas hi Vatican City a hin ache in. Hiche Vatican City a achena a chun Pope toh akimuto in ahile, Pope in asei chu, Thomas Aquina ven, hiche hi, hiche pulpit hi sana a kisem ahin, hiche hi tabang silver a kisem ahi ti hi. Ahile treasury box ti chu, maicham box ho chu aven a sum chu tamtah aum tan ahi. Ahin, hia chun Thomas Aquinas in Pope adonbutna chun, jamtah Pope, sana jong aum tan, dangka jong aum tai. Silver and gold is here. Ahinlah, hiche lai hin, thoudoh in lang lam jon in ti hi houbung sunga alhasam tan ahi, ati chu na. Rise and walk ti hi akisam e ti chu. Hia chu tulai hin, eiho, we live in the era na. Tu khanga hi itobang ham tile, tremendous resources inei u ahi. Houbung ho a hi soma khat maicham jong sum jong tampi hung lut ahitan, sum pe nom, pai pe nom jong tamtah kium ahitan, houbung sung dunga hin. Ahinlah, alhasam chu ipi ham tile, Jesu Christa, Nazareth Jesu a hi thaneina um ahi ti hi isumil tauvin ahi. Isumil tauvin ahi. Houbung ho hi amitcho in aelbai gam tan ahi. Lhagao a ahi, kati na ahi. Tahsa lamin sana dangka inei gam tauvin, lhagao a elbai le mitcho in i um gam tauvin ahi. Ipi jeh ham tile, i lhagao khovah munau hi lhung talou ahi. Houin sunga sum le pai inei diu le, kikhopna ho ahiloule, building hoi tahtah, furniture hoi tahtah sem ho chu eihon nasatah in iboipi uvin, lhagao lam vaiho muna hin imit u avah jou tapon ahi, ti kaseidoh nom ahi. Ahin tuni in kaseidoh nom pen tah chu sopite ho. Lai hin, ani channa a point nina kaseidoh chu, sum le pai a natong igo tauvin, Jesu min in na itong nom tapouvin ahi. Keiho organization, keiho denomination, keiho church in, hijat hi central a kapeuvin, keiho houbung in hijat hi missionary hijat kachom uve ti, ahiloule, hijat hi keihon genthei hahsa kiptu. Tulai vannoi leiset boina, pandemics, coronavirus dammo laitah hin, anchang hom ikitet uvin, ahiloule, thilpeh ikitet uvin, ahin vang lhagao thu seidohna ikitet tapouvin ahi. Hilai chun, company hon jong tulai in, NGO ho henlang chule company, ahiloule IT company ho henlang hijongle. Hiche a chun amaho hin company policy chu ahile, kum khat sunga gross profit 20% chu vaicha genthei ho kithopina, hiche social service a hiche teitei ding ti um ahitan ahi. Ahile tunin jong chun i houbung ho a hin eihon jong ipi bol uvem tile, genthei hahsa ho, meithai chaga ho kithopina, neh le chah peh ding, sangkhol peh ding, insah peh ding ti ho tamtah ibol uvin, lhagao mat ding ti hi ibol tapouvin ahi. Hichun tunin kaga seidoh nom chu, mi khat sana dangka kapeh chu thil nomtah ahitan, Jesu Christa jal a loi le gol a sem a, huhhingna thu kaseipeh hi hahsa kisa ahi. Hiche chu tulai phat ichepiu ahi. Hia chu sum le pai a na itong uvin, Jesu min in na itong nom tapouvin ahi. Ahile, sum le pai inei tauvin, lhagao inei tapouve kati nom ahi. Tunin houbung ho hin lhagao um talou ahi. Sum le pai um ahitan ahi. Sana dangka um ahitan ahi ti hi kaga seidoh nom kit ahi. Ahinla, lai hin mang theilou khat chu ipi ham tile, John bung 3-na chang 16-na chun, Pathen in hibanga hi vannoi leiset angailutna, achapa chang khat chu eiho dinga apeh ahitai. Koi hile ama tahsan chan chu, koi hile ama tahsan chan chu tonsot hin kimlou. Pathen in apeh chu huhhingna thu apeh ahin, tahsa lam thu apeh ahipoi, houbung ho imopohna kati nom ahi. Ahin, tunin, a lot of dyings were. Mi tamtah vannoi leiset a hin athi atam tan ahi. Hiche vannoi leiset a thi ho hin sana le dangka angaichat ahipoi. Sum le pai le neh le chah angaichat ahipoi. Angaichat pen u chu lhagao hinna ahi. Lhagao hinna ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Angaichat pen u chu they need most is that Jesus. Khatna. They need most is that Jesus anina. Athumna, they need most is that Jesus. Jesu Christa a chu tonsot hin kimlou chu vannoi leiset a tunia thi jing ho hin angaichat ahi, ti kaseidoh nom ahi. Philippi bung 2-na chang 9 a pat a chang 11-na chun ipi asei em? Hia chun, he exalted highly. Aman hiche chu loupi tah in adamsang in ahi, Jesu Christa chu aseina ahi. Every knee shall bow. Khup jouse dilsun tin, lei jousen aphondoh ding, ama chu Pathen chapa ahi. Every knee shall bow, every tongue shall confess, He is the Lord Jesus Christ. Pathen. Tunin kaga seidoh nom chu kasopite ho. Ipi ham itile, sinners are spiritually lame. Michonse ho hi lhagaova elbai ahi. Lhagaova elbai ahi. Lhagaova panpi neilou ahi. Amahon angaichat chu sum le pai ahipoi. Lhagao panpi angaichat ahi. Tunin houbung ho imutnauva konin ikhah phat u ahitai, ti hi kaga seidoh nom kit in ahi. Sum le pai a hin nasatah in iboi uvin, iche jing un ahi. Thusim khat hin sei kit leng. Pasal khat hin sum tamtah alo in, ama hi mi haosatah ahin, mi engse ahin. Ahile hiche pasal pa chun ipi asei em itile, aneipi koma hi, kathi teng le hin, hiche 100,000, $1 million, hiche $100 million toh hin neihin vui tha ding ahi, atin. Ajinun jong henge, akhoh poi. Atin kinoptona nei lhon tan ahi. Ahile hiche chun phat chomkhat jouvin hiche pa hi, mi haosatah pa hin, asum ho hi, ima jouse ho hi, mi genthei ho kithopina louvin, athi teng le aman akiken dingin ajinu athulhah tan ahile. Ahile, nikhat chu ama ahung thi tan ahile. Athi hin, mi ho akap in, ahile. Hiche chun, chulai muna chun amaho, hiti akihouna u thu hettohsah, loi ho khat chun asei tan ajinu koma chun, najipan kathi ni teng le, hiche $100 million toh hin neivui tha ding ahi, ti nabol hinam? Najipa thu naman hinam, tin ajinun henge, $100 million toh chun kavui tha ahitai, atin. Ahile, iti sum navui tha lam na kamu pon iti dan ham, atin ajinu in, kajipa chu keiman check a kajihpi tho ahi ti chu na. Check ajihpi a, check $100 million toh chun avui tha ahi. Asei chu ajui hin ahivangin, asum chu che mang lou ahi ti hi kaga seidoh nom kit ahi. Hitabang chun Pathen, hilaiya hiche elbai pan angaichat chu ahile, damthei angaichat ahi. Ahinla kum 40 jen chu ama hiche Jerusalem houin, beautiful gate, beautiful temple, houin koma chu, hiche houin hoi koma chu tou jinga, ahung ho koma chu khutdoh neh ding akithum ahin. Aman angaichat chu chunia chu niseh a neh ding angaichat athum ahin. Ahinla Peter le John in asei chu, sana le dangka kanei poi, ahinla kanei sunu, Nazareth Jesu min lam jot tan, atin ahi. Pathen loupina chang hen. Achaina a point thumna kaseidoh nom chu, God is calling us to raise up and walk. Pathen in kithoudoh a natong pan ta din eikouve, houbung ho. Houbung ho Pathen in toudan talou dingin, elbai talou dingin, kipandoh a natong pan ta dingin eikouve ti hi tuni in kaseidoh nom kit ahi. In the name of Jesus of Nazareth. Nazareth Jesu a chun thaneina aumin ahi ti hi kaga seidoh nom kit in ahi. Ahinla, hiche lai chun, Peter le John hi bankrupt chi ahi. Sum anei lhon pon ahi. Sum le pai anei lhon pon, sana dangka anei lhon pon, ahivang anei lhon chu Nazareth Jesu, Pathen anei lhon ahi ti hi kichen tah in akimun ahi. Tunin kasopite ho, kaseidoh nom tah chu ahile ipi ham itile, Jesu Christa a chu eihon thaneina um ahi ti hi chu. Ahile chua chun, hilai chun, i ka Bible a ivet uva isei teng le, power, by the authority and the power of person. The power, Pathen Jesu Christa mina chu thaneina um ahi. Taona iman teng ule Jesu minin kataove ti hi imo tao hilou ahi. Jesu, Nazareth Jesu mina hi thaneina um ahin ati chu. La chu na, Peter in asei chu, keiman kasudam e tilou ahi. Tulai in mi sudam, taodampi kium ahi. Mi tamtah in ama khun atao jeh a dam ahi, ati. Amanu khun asei abol jeh a dam ahi. Hichepa khun ataopi jeh a dam ahi tin. Eiho popularities, eiho minthanna ding le, eiho min chena ding isei uvin. Peter in hia chu, keiman nangma hi kasudam nahi, tilou ahi. Peter in asei chu, Nazareth Jesu minin Pathen loupina, Pathen min choi-atna pen Pathen thangvah um hen. Tunin houbung hon, Pathen in eikou chu, itouna u, ikhutdohna u, elbai hina konin, kidingdoh ta dinga Pathen natong dinga eikou ahi ti kaseidoh nom ahi. Chulai mun a chun, ipi ham iseidoh nom u. Peter in asei chu, seijui ho koma chun. Hiche, aman Peter in, ana tohkhompi ho koma asei chu, hiche elbaipa koma asei chu. Keiman sana dangka kaneipoi, Nazareth Jesu minin lam jot in, ati chu ipi ham itile. Jesu a chun, in the name of Jesus of Nazareth, there is a power. Na, power aume ti chu. Hia chu, hiche ama in, Jesu min lam jot tia chu, angel peng lah, ahilou, akhomit lah a, kihet nau jouse chu kilhem lha a. Hiche mipa chun, ahung dam a chu, Peter le John sei chu, neihin ve uvin. Focus on me. Keini neive lhon in, ati chu. Tuni in houbung hon ipi ham ivet u. Houbung sunga sum le pai maicham inei u, building thupi tahtah ho ivet diu ham. Ahilou le Pathen thusei ho, Pathen thuhil ho chu, phatah a amaho chu ivet uva ijui diu ham, ingai diu ham. Tulai in ivet diu. John le Peter chun, look at us, neive lhon in tin. Aman akivetsah lhon in, avet chun ipi ham kapeh thei lhon ding. Keinin kapeh thei lhon ding chu, Nazareth Jesu mina lam najot ding ahi, ti chu. Solchah bung 3 chang 7 chang 10 na chun imu tauvin ahi. Hichun agu achang ho jouse hung kilhem in, anu oi sunga kona elbai hung pa chun ahung dingdoh in, alam in, asah in, Peter le John toh chun houin sunga alut lhon tan ahi. Pathen loupina chang hen. Tuni in kasopite ho kaga seidoh nom chu, look at us. Neihin ve lhon in thil khat um ding ahi ti chu. Pathen ivet teng uva iti jongle thil kidang khat sohdoh ding ahi, ti hi kaga seidoh nom in ahi. Eiho in tulai in khova imu diu chu Pathen ivet jing diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hichun tulai a houbung mitcho le elbai tamtah um tan ahi. Sum le pai a sana dangka tamtah inei tauvin houbung ahivangin lhagao um talou ahi. Athum channa hin, houbung ho hi sottah hi elbai banga, mitcho banga, khutdon i um jing uvin, houbung sunga peh ding, hin pe uvin, hin bol uvin, hin toh uvin, ti isei sei jing uvin. But houbung ho in tunia pat in, Pathen natong tin, lhagao mangthai khat beh man u hite, tukum in lhagao mangthai 10 man u hite, 20 man u hite, ti akim tapon, tukum in sum ijat itohdoh diu ahi ti hi, mi jouse iboi gam tauvin ahi. Ahin tuni in, kaga seidoh nom pentah chu tuni in, sopi deitah ho koma tunia kaseidoh chu, Peter in asei chu, I do not have and silver and gold. The name of Jesus of Nazareth, rise and walk. Jesu Christa, Nazareth Jesu min chun thoudoh in lang che tan, ti chu. Hilai a chun kaga seidoh nom chu, power us to raise up and walk. Tulai in Pathen in mi sudam theilou ding ahi ti jong tamtah kim kit tan ahi. Pathen thusoh. Pathen chun mi sudam thei ahi. Lhagao a sudam thei in, tahsa a sudam thei in ahi. Pathen chu ima jouse ahi ti katahsan in ahi. Hichun Ezekiel bung 37 na, chang 1 langa chun asei in ahi. The hand of the Lord was on me, that I brought me out of the spirit of the Lord and sent me into the middle valley. Pathen hiche lai phaicham a chun keima, hiche mite ho lah a chun, guthisa ho lah a chun hinsah kit dinga Pathen eisol ahi tin ahi. Tunia kaseidoh nom le ikihoulimnauva iseidoh nom pen chu, the power in the name of Jesus of Nazareth. Jesu Christa Nazareth Jesu mina chun thaneina aume, damtheina aume ahi. Hiche kum 40 khutdopa chun damna neiya Pathen avahchoi. Tuni in koitabang Christa hin nanei nailou, dam nailou nom hale, Jesu Christa chu nabel ahile nadam ding ahi. Tahsa u nadam ding, lhagao nadam ding, vangam nache nalai ding ahi. Haosatna jong um ahin, minthanna jong um nalai ahi ti kaga seidoh nom ahi. Hichun tuni in kaga seidoh nom kasopite ho. Hiche nupinu in, hiche khutdopa chu keima lunglhaina dinga kapeh in ahi ti, ngailutna neilouva, houin a sum le pai napeh a, la hile chun phachom lou ahi. Hia chu khutdopa chun, ahile hepi, nalunglhaina dinga cheng 10 neipeh ahile, 20 neipeh le chun, sun nilhum kei nakipa ding tan, neitampeh ven ati. Tuni in kasei nom pen kasopite ho. Peter le John chun sana dangka kaneipoi. Nazareth Jesu min in lamjot tan ati bangin. Tuni in koitabang mi pengthah lou hiche thu ngai nam hale, Nazareth Jesu min in napengthah na dingin kataopeh ahi. Tunin tahsa damlou, adammo a lum nam hale tunin Nazareth Jesu min in nadam theina ding kahin taopeh ahi. Tunin lhagao dammo houbung a imudan ho, lhagao a elbai houbung ho nam tau le tunin Pathen mina Jesu, Nazareth Jesu mina kithoudoh kit a Pathen a dinga hing ta dingin Pathen in hiche thu ngai jouse phatthei boh jing tahen. Kakipah e.